Jesuh vailam cung a thi lio ah kut a beng khomi Zion Tipil Khrihfabu kan si a ṭha ngaingai tiah ka ruah. Pathian Fapa Jesuh Khrih hi a pa rianṭuan a thawk lai te ah hringtu a pa Joseph hi a thi cang tiah tuanbia chungah kan hmuh. Kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cung i an thlai lio ah hin hringtu a nu cu vailam tung pawngte ah a dir tiah Johan Thawngṭha dal 19 cang 25 chungah kan hmuh. Mary hi vawlei cungah mi vanchia bik nu, mi vanṭha bik nu a sinak cu a paw chungin Jesuh a chuak. Mi vanchia bik nu a sinak cu a dawt tukmi a fapa a ruak a hum manh lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cungah an thlai. Hringtu a nu a zoh. Hringtu a nu a mitthli a tlak thluahmah kha a hmuh. Aw ka pa te khi rak um selaw ka nu hi tluk tiang ngaihchia hnga lo a ti. Khatlei kam ah nu dangdang kha a hmuh ṭhan hna. An ngaihchiatnak kha a hmuh hna tikah a mitthli a tla kan Bawipa Jesuh Khrih. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih atu chan holh in kan chim si ahcun vailam cung in statement pasarih a chuah i cu pasarih a chuahmi lakah a pathumnak cu ka nu kha ka khan na fa um kha Johan kha kan Johan kha kan na nu a um kha tiah a ti. Catial thiamtu pa pakhat nih a ṭialmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung i a inn a tuar lio ah hin a ti. An hak i fei an chutmi kha a fah tuk tikah ka nu pawngte ah um ning law cu ka nu nih hi ka hma te hi a ka domh piak ko hnga i a inn zong kin khawh deuh hnga, a tuar zong ka tuar khawh deuh hnga timi ruahnak kan Bawipa Jesuh thinlung chungah a um te. Cu tikah Judah mi hna nih namnehmi, thlanglamhmi nu pawl kha a zoh hna tikah aw hringtu ka nu hi ka um lo hnu ah an rak namh ne lai, an rak thlang nem lai ti kha a ruat i a thinhung tuk i ti si. A hnak i thisen a chuakmi nih khan aw vawlei cung nu hi cawisan an hau ve, miphun hna sin zongah cawisan an hau ve, hlorh ve an hau ti kha a hun hngal tikah cu a hnak chungin thi a tlak pah cuahmah lio pi ah hringtu ka nu nih a ka hrin lio ah thisen he ka chuak tiah Hakha Laimi nih kan ti bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih zong a thi lai ah a thisen he bak khan Johan kha kha ka khan na nu a um kha, ka nu kha ka khan na fapa um kha tiah a ti ta. Zei ruangah Mary kha vawlei ah ngak numhei ṭhalo tuk in mi nih zomtaihmi nekmi thlanglammi a si sual nakhnga lo tiah a ti i a dawt tukmi Johan kha hringtu a nu zohkhentu dingah ṭuanvo a pek. Hringtu a nu a dawtnak kha Johan hmangin a langhter ṭhan. Johan nih a inn ah aa ṭinpi. Johan nih ṭha tein a zohkhenhmi te khi kan hmuh khawh. Kha kan chim sia cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung zeitluk tiang in dah hringtu a nu a dawtnak kha a langhter. Exodus dal 20 chungah kan hmuhmi cu zei a si kan ti si ahcun hringtu nan nu le nan pa kha vu upat hna u ti bak a si. Phungthluk bia dal 20 le dal 3 cang 20 le cang hnihnak ah kan hmuhmi cu hringtu na pa bia kha va ngai law hringtu na nu kha a tar tikah va serhset hlah tiah a ti. Jesuh nih vailam cung in a um lioah hringtu a nu dawtnak a langhter. A zohkhenh bantukin nangmah le keimah hna zong hi Pathian nih caanṭha a kan pek lioah hringtu nu le pa nih cawmmi le bawmhmi kha a hngakmi si loin hringtu nu le pa a zohkhenhtu, hringtu nu le pa a cawisangtu, hringtu nu le pa a hlorhtu le hringtu nu le pa vawlei an nun chungah vawlei ah mithmai ṭha a hmuhtertu, hawi hngar loin a nuntertu ding fanu le fapa le hna kan si ti kha tuchun ah kan chim khawhmi si law Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.